hih la tawh kisai panin ah a tawpna ciang a, a Pasian thu a um a, a Pasian lam a pianthakna khawng a nei a, zawl la sa nuam lo zong tampi tak om in ah, a hiang kei bel zawl la sa pang kiciamteh hi mawk in ah, pawlkhatte bangin bel vantung pan zong hong kaikhia nuam ding dan hi, hi le kilawm in ah, a hiang zawl la deih het lo a, zi deih a si dektak la om in ah, zawl la sa nuam het lo napi, khasia la ta khawng manman a nei bilbel khawng zong om in, kei bang zawl la sa pak ka hiang, zi ka neih nawn lo zawh kum 7 bang pha in a hiang zawl la sa pai lel kaih ciang a, a zawl la sa sa lel kaih ciang a, tua a zawl la ka lawm ngaihna pen ka kam pan pusuaksuak kaih ciang a, a zawl la sa lote pen a tua lam a pusuak dan hi le kilawm sa ing. Kei ka kam pan zawl la pusuaksuak lel in ah, a tuni ciang dong pen ka tate khual kaih ciang a zi nangawn a neih sawm lo, zawl thu zong a gen lo hi mai ing. Zawl la sa pa pen in tate khualna tawh zi khawng a nei lo hi thiat lel thei. A zawl la deih lote a kitul mawh zaw ahi lam ka muh teh Pasian min zong phat ing. In mailam ah zong bangbang hi zongin ah, i lasak le i sak loh vai zong hi lo, i nuntakna, i nisim nuntakna le i lungsim ngaihsutna pen Pasian na mu gige ahih manin ah, zawl la sa in sa kei ta leng zong a Pasian deih banga nuntak ding pen nakpi takin ah ngim ing. Hi a tua zawl la zenzen zong a tawntung ah i teek i guai zong a kisasa zo ding hi tuan kei in ah, i lungsim in hong phut laitak mah a kisa hi in ah, a tun sa ding ang kisawl hang zong a kisa nuam bang hi nawn tuan kei in ah, hong kicial le zong a ki-ut nawn lua hi tuan kei. Ahi zongin ah i minam sungah zawl la khawng i neih loh ding zong ka ngaihsut teh, minam kician i hih loh ding ka ngaihsut teh tua dah zaw ing. Ci bang hi. Pasian in thupha hong piakna